lub hnub tshiab dua ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Sij hawm hnub no ces peb cov niam txiv tub yuav mus noj tsiab rau puag tim dab laug lawv no na. Lawv kuj npaj ib qho tsiab noj ces kom peb sawv daws mus ces peb kuj yuav mus, kuv tus txiv tsev thiab tus tub ces twb mus me ntsis hauj lwm tso nkawd mam li tuaj. Ces kuv tus ntxhais thiab tus me tub mam li peb mus ua ntej na. Nrog peb mus ua ke thiab os cov phooj ywg sawv daws. Peb mus txog peb mam ho thaij rau peb saib thiab na. Ces caum peb thiab os. Sawv daws ho pab caum thiab pab txhawb zaj siab zaj ntsws rau peb thiab na. Nrog peb mus ua ke na. No yog kuv tus ntxhais na, kuv coj nej los nrog kuv nug nws seb nws muaj tsawg xyoo thiab nws hu li cas na. Ntxhais, koj npe hu cas os? Muaj tsawg xyoo os? Tab tom muaj 11 xyoos os na, kuv tus ntxhais tes tseem me me ais, muaj 11 xyoos. Ces nrog peb mus ua ke. Koj mus dab tsi os hnub no? Peb mus tim tais thiab dab laug lawv os, nrog peb mus ua ke thiab na. Saib saib wb niam tub puas zoo ib yam na. Kuv tus ntxhais wb na, nrog wb mus ua ke thiab na. Saib saib wb niam tub puas zoo ib yam. Luag tej tias wb niam tub mas zoo ib yam nkaus no. Ces nrog peb mus ua ke thiab na, nrog kuv tus me ntxhais peb mus ua ke na. Ib ntsis peb mus txog peb caij tsheb kev me ces peb tsis thaij li, mus txog peb mam li thaij rau peb saib xwb os. Ces nej caum caum nrog peb mus ua ke thiab os cov phooj ywg. Tam sim no rov qab tuaj txog ntua tim Tab tom tuaj txog ntua tim dab laug lawv lawm. Tau tes kav chawj peb hnub los. Tuaj, tuaj, nkawd tuaj, nkawd tseem nrog Khais niam mus yuav tshuaj rau Khais niam nkawd dam pob yib no mam tuaj. Yuav tshuaj txog tsev. Tsis paub tsis kev, kuv kom nws mus yuav, pab yuav rau ob tug thauj tso mam los. Tuaj. Tuaj, tsis, tuaj, tuaj, tuaj. Pw lawv puas tuaj no? Pw lawv puas tuaj no? Pw lawv. Li los. Tuaj thiab sav? Tuaj. Tab tom los ua hauj lwm lawm zaus, ua zaub mov lawm zaus xwb os. Tab tom los ua paj tsawb ua zaub mov lawm zaus. Txiav nqaij. Tab tom txiav nqaij lawm zaus no thiab. Pob li pob xwb. Tuaj, txiav tau ib co rau ntawm no. Lawm zaus. Mov lawm zaus na. Twb npaj lub mov tiav tas ces twb tab tom los rau mov lawm zaus. Npaj rau mov lawm zaus noj. No ces rau tau mov, tab tom los Koj tub tuaj no no neej. Thaum no noj mov zom zaws no na. Mov ntau kawg li. Hnub tom yuav noj mov na. Sim no ces Hmoob tab tom noj tas zom zaws ces Hmoob twb mus tsev tas tib si na. Peb los ib pliag no ces twb npaj mus tsev dua thiab. Sawv daws tshuav peb leeg no. Ces li ntawd xwb, peb sib ntsib dua.